des émetteurs radio là-bas et des canons de campagne sur cette colline. Ça va être un sacré boulot de tout saboter. Témé, prends ce lance-fusée. Tire avec pour nous dire d'attaquer. Ne tire que quand on doit passer à l'attaque. N'oublie pas, nos vies dépendent de ton jugement. Place. Sans répit. Sans pitié. Une fois dedans, il n'y a que deux solutions. La mort ou la survie. Soldat allemand droit devant. Ihr seid alle feig! Bastard!
Continue jusqu'au bout. Oh mon Dieu. Seigneur, aidez-moi. Je les ai perdus de vue. Oh. Il est passé où? J'ai plus l'ennemi en visuel. Ce salaud m'a croisé. Un soldat ennemi! Voilà. Cette arme ne fera plus couler le sang de mes camarades. On dirait qu'ils sont partis! J'ai plus l'ennemi en visuel. Mais qu'est-ce que c'est bon? Je suis touché! Non, mais viens, salopard! Ouvrez-moi! À l'assaut! Ça va! Vous êtes foutus! J'en vois un! On doit se débarrasser de ces canons.
Envoie une grenade! Je peux pas bouger! On va aller au combat et leur montrer ce qu'on vaut. Besoin d'aide! Là-bas! Des soldats! Ils sont Je là! les ai perdus de vue! Là-bas! Je vais descendre ces salauds. Abattons ces chiens. On doit se débarrasser de ces canons.
Sois fort! Sois courageux! Ihr seid fertig, jawohl! Regardez, là-bas! Alors qu'on se battait pour forcer l'entrée, une partie de moi espérait qu'on n'y arriverait jamais. Donnez tout ce que vous avez! On doit l'ouvrir! Coûte que coûte! Toi! Écarte-toi de la porte! On va utiliser ce canon! C'est un ennemi! C'est l'ennemi! Tirez à vue! Allez-y! On y va! Vous allez! On n'était pas des soldats d'élite super équipés comme les Allemands. Contrairement à eux, on n'avait pas d'armes de pointe et on s'était pas entraîné pendant des années. Mais on avait la volonté. La volonté de gagner quel que soit le prix. Et la victoire nous a coûté cher. En sang, en sacrifice et en vie humaine.
Idrissa! Oh mon Dieu! Idrissa! Réponds-moi! Idrissa! Regarde, Idrissa. Nous sommes des rois. Messieurs, nous sommes fiers de vous et de ce que vous avez accompli. Merci, mon commandant. Faisons une photo pour la postérité. Quand l'armée française a libéré Paris, ils ont retiré tous les soldats noirs. Ils les ont remplacés par des visages plus familiers. Mais moi, je sais ce qu'on a fait. Et à quel prix. Et j'en suis fier.